Pemindahan tempat pembuangan ratik ke belakang gedung Taekwondo, Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara mendapat penolakan dari warga RT 36, Kelurahan Surgi Mufti, Banjarmasin, dikarenakan kadada pemberitahuan sebelumnya mengenai pemindahan TPS nang sebelumnya berada di kawasan pekuburan Muslimin Sungai Jingah atau Jalan Malkon Temon tersebut. Pemindahan tempat pembuangan ratik ke belakang gedung Taekwondo Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara mendapat penolakan dari warga RT 36 Kelurahan Surgi Mufti, Banjarmasin. Dikarenakan kadada pemberitahuan sebelumnya mengenai pemindahan TPS nang sebelumnya berada di kawasan pekuburan Muslimin Sungai Jingah atau Jalan Malkon Temon tersebut. Ketua RT 36 Kelurahan Surgi Mufti, Samsudin, wayah ditakoni Prima TV baisukan Senin 16 November 2020 menyatakan, bila warga merasa keberatan dengan kehadiran TPS tersebut karena sangat berdekatan dengan pemukiman warga. Penolakan warga pun, ujar Samsudin, sangatlah beralasan lantaran bau dari ratik tersebut. Bahkan warga pun, ujar Samsudin, merasa resah lantaran tiba-tiba spanduk pemindahan TPS itu terpasang. Kita ini masyarakat ini sebenarnya bisa aja menerima, tapi dengan syarat umpamanya setahun yang tadi itu sudah diulahkan amdalnya kayak apa, SOP-nya kayak apa. Jadi bisa kita kemanukan ke masyarakat. Itu ini karena Artinya ada persiapan dulu sebelum itu, Pak. Iya, betul. Kalau ini pemberitahuannya mau dipindah dari sana ke sini? Tidak ada pemberitahuan sama RT. Kita mendengar dari itu aja, langsung kita hari Jumat kita ke sini, kita protes dulu kenapa kada diberitahu RT, RW. Jadi langsung spanduk. Jadi masyarakat di sini langsung menanyakan ke RT, kayak apa Pak RT ya. Langsung aja pindah lahannya, lihat kita gambarkan sudah ada. Yang dikeluhkan apa sih, Pak, kalau di sini jadi TPS gitu, Pak? Keluhkan itu masyarakat kan dekat sini, perguruan tinggi ada. Di sini kan banyak perguruan tinggi. Ada universitas terbuka ada sini, mungkin karena kalau kada diangkut ini baru janji jam 6, jam 10 baru diangkat. Jadi masyarakat tuh intinya di sini menolak. Sementara itu, Kepala Bidang Kebersihan wan Pengelolaan Sampah Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin, Marjuki, menyatakan siap menampung aspirasi warga atas pemindahan TPS tersebut. Marjuki menjelaskan, kada seberataan ratik dari Malkon Temon nang diangkut ke TPS belakang gedung Taekwondo. Namun ratik tersebut jua dibawa ke TPS Cemara wan Jahri Saleh. Hari ini atas inisiatif dari forum RW-nya di sini mengundang kami untuk membicarakan masalah pemindahan salah satu TPS yang di ada Malkon Temon. Nah, kami memperhatikan saran-sarannya. Jadi pada prinsipnya memang mereka mengharapkan ini tidak menimbulkan dampak lingkungan bagi warga, terutama bau, terus pencemaran airnya, ada juga tadi ada kemacetan. Nah, nanti kita berusaha untuk apa, memenuhi permintaan itu, artinya sementara ini kan hari ini kelihatan sampahnya cuma satu kontainer nih. Tidak semua sampah di Malkon Temon yang ke sini karena memang sudah terbagi, ada yang ke Cemara, ada yang ke Jahri Saleh, ada yang ke Sungai Jingah. Nah, insya Allah kalau memang begitu kita tidak akan bermasalah dari segi bau karena sampah tidak sempat terdiam, tidak sempat guring. Nah, itu satu. Dua, kedua, ya otomatis sampah tidak berhamburan karena ini nanti pemulung ya kita izinkan masuk. Jadi itu murni dari paman gerobak langsung masuk ke penampungan kita. Dan terus kalau pencemaran air, kebetulan di sini saluran IPAL kan ada nih. Nah, itu kita tinggal salurkan ke sana. Jadi penampungannya langsung ada di IPAL. Jadi insya Allah lah.